¿Ustedes saben lo que es el bruxismo? Es cuando rechinas los dientes, cuando rechinas los dientes y eso produce un gran dolor mental y mandibular y produce una disfunción. Eso es lo que tengo yo. Esa es una nueva causa, o es mejor, no nueva, vieja, sino que es una causa más, mejor dicho, para no tener hijos, porque el dolor que uno tiene después de haber tenido toda una noche u horas de rechinar los dientes, creo que muchos no lo soportarían, porque es horrible, es terrible. Y sería bueno librar a algún ser humano de ese dolor, no teniendo hijos o abortando, porque el aborto también es un acto de amor y de compasión.